Bisi kaiba swkango o khorangno khwnajakmani, o chobano nukjakmani. Patal Kanya Jamatia ni twidulmani bai Tripura People Front hwnwi kaisa NGO ni bisingtwi, bodol ni bisingtwi khwnajakmani Bangladeshi go back hwnwi. Phiyaba boni khorangno muthubwi rwjakmani ulo, bisi kaibani ulo tabok kheno sisana chengkha kami amchaini lukurok. Amo haino kwbangkuk borokrokni uansukmani sathai kwlaio, thangnai 2014 June ni simi Bangladeshi go back hwnwi khorang tisawi phainai hinkhe Patal Kanya Jamatia no. Boni uansukmung, boni choba hinkhe Bangladesh ni raida chayatwi phaiwi o ha-o bebakno manthai kwrwi twtwi bo nawi tongphai sio. Chathai kwrwi twtwi bo chawi tongphai sio. O hani soi bwsarok khe sekjakwi mangno tong sio. Amono seplena bagwi tei soi dophani borokrokno phiyokna bagwino choba khaina chengmani, phiyaba boni khorangno muthubjakmani ulo tabok kheno sisana chengbaikha kami amchaini tongkosong lukurokbo. Nukjakha mo haino kasawi phaikha goron sal kisa romwi Bangladeshi go back hwnwi khorang tisajakmani. Nukjakha kwrak salni phungdibor jorao Amarpur town gwnangwi kaisa rally khaimani bisingtwi sai sai tongkosong lukurok kuthumwi deputation rwlaikha Amarpur sub division ni Amarpur SDM ni thani o. Borokni bo sanmung Bangladesh ni phaiwi raida chayatwi tongphainai rokno naitugwi kariwi rohorna wngthung teibo kwbangma tongo. Deputation rwna swkango placard twiwi Bharat ha kotorni banner twiwi kaisa kotor rally khaijakha Amarpur town gwnangwi khorang kaisano Bangladeshi kiphilwi thangsidi. Amo haino amo bai kwbangkuk borokrokni thani ono belai kheno khasrangma nukjakha, tamni hinba raida chayatwi tongnairokno le thai rwthai kwrwino. Phiyaba kwchar majaro sabo borokno daimani hai khaikha, amono bono baksa swngmung kalaijak. Totha chini Bharatni under kaisa Tripura chikonsa, chwng oro o prai 14 lakh hai borok tongo, oro chwng tong kaisa muchungwi tongkha, sir. Panpania থেকে গ্রেপ্তার হয়েছে। ভারতের শীর্ষ পত্রিকাগুলো জানিয়েছে, তাদের পাকিস্তানি আইএসআই আর্থিক ও রাজনৈতিক জেএসএস সন্তু গ্রুপ ত্রিপুরা রাজ্য অবৈধ মাদক ব্যবসা, বার্মিজ সিগারেট চোরাচালান, গরু পাচার এবং অস্ত্র ব্যবসার সাথে সরাসরি যুক্ত। অবৈধ অনুপ্রবেশ নিয়মিতভাবে ঘটলে যদি অবৈধ আমাদের নিরাপত্তা, আইন শৃঙ্খলা এবং